Nĩ na ũkethya wa mũka ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo twĩ matukũ 11 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2021. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Na tũyambĩĩa nĩ kana sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls nĩwĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE, ũla mosũngĩo maw'o matangaasiwe nĩ minista wa kĩsomo, Professor George Magoha. Mũmanyĩw'a wa mbee sukulunĩ ũsu nĩ Edith Kĩthei Mũsomba, kuma kĩsionĩ kya Katangi nĩ kauntinĩ ya Masakũ, na ũla o ĩngĩ nĩwe eĩ namba 10 nthĩ yonthe ya Kenya, e na pointi 87.03. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Mwandu Lucy Mugendi, nĩ kana Edith ethĩĩtwe ayĩka nesa mũtianinĩ kuma e Form 1 nginya eeka mũtiani wake wa mũthya. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na livoti ĩsu yĩ na ũtanu. Ĩtina wa amanyĩw'a kwĩkalĩla mũtiani wa kĩlasi kya Form 4, yu andũ ma Masakũ na sukulu wa Machakos Girls wĩna ũndũ wa kwĩtanĩa ĩtina wa Edith Kĩthei Mũsomba kwĩtha e ũmwe katĩ wa amanyĩw'a 10 ala metongoetye vaa nthĩ ya Kenya, na ũla ũtiie amanyĩw'a ala angĩ sukulunĩ ũno mena ũtanu. Edith Kĩthei Mũsomba, ũla nĩ mwĩĩtu ũnasomeaa sukulu ya eĩtu ya Masakũ kana Machakos Girls, nĩwĩthĩiwe aetea ũtanu asyai make kuma Katangi, o na andũ ma Masakũ ala meonany'a mena ũtanu. Nĩngwatie Econ na natw'ĩka namba 10 Kenya, na kwoou nĩ mũtanu na nĩtũngĩa Ngai mũvea mũnene mũno nũndũ wa kũmbikya vau. Nĩna mũvea kwa alimũ makwa na asyai. As you can see, ũũ nĩ my mom. Ananisupportie mũno throughout the journey. Alafu alimũ makwa nĩ mũvea mũnene, na to my fellow students, thank you for supporting me. You believed in me even when I didn't think I would reach where I am. Na kwa ala mũtiiwe sukulu, nĩndo mwĩa wathũkũma na vitii, weekĩa kĩthito masomonĩ, nũtonya ũvika kw'o. Nũtonya ũkwata grade ĩsu, ta ĩsu ngwatie, na ũkoka o namba nzeango kũte ĩsu nũkie. Mwĩnthe mwĩna teamwork, we mwendane na mwĩthũkũma kwa vamwe. Nthĩnĩ wa amanyĩw'a ala manekalĩile mũtiani sukulu ũyũ, amanyĩw'a 215, Edith nũtongoesye vala mũtongoi wa sukulu ĩno, Lucy Mugendi, ũkũelesya kana Edith ethĩĩtwe ndamanenga wĩkwatyo nũndũ ndaaĩsa ũvalũka mũtiani kuma ĩla walikile sukulu ũũ. Na kwa masomo yake ametia bidii miaka yote minne. Amechukua nafasi ya kwanza kutoka class za kwanza za Form 1 up to Form 4. During COVID period, Edith attended all our online classes. She did all the mocks we did online, marked and revised through Google Meet. The class of 2020 January was a very disciplined class. Greater things are coming because the student now know, they know what to do. They know that discipline works. Self-confidence delivers. Believing in themselves is the key thing. None of the student is not sharp. All they are all sharp. All what they need to do is get to the discipline levels required, put their studies first, and believe in themselves. Kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Na tũiendeea na ngewa ya mosũngĩo asu, nĩ kana minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, mũthenyanĩ wa ĩyoo nũtangasie mosũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE ma mwaka mũthelu wa mwaka wa 2020. Mũmanyĩw'a wa mbee, Simiyu Robinson Wanjala, kuma sukulunĩ wa Murang'a High School, eĩ na pointi 87.173. Aineena, Magoha nũwetie kana amanyĩw'a 893 nĩmo makwatie grade ya A, vala angĩ 143 ma 140 makwatie ũvano wa C plus na kwambata. O kavindanĩ kau, sukulu wa imwana wa Kĩsasĩ ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwĩkie nesa valĩanĩlw'a na mwaka wa 2019. Sukulu wa imwana wa Makueni Boys naw'o wĩ na mũmanyĩw'a ũmwe wa ũla wĩthaa na mamutha me mwanya na vala wĩthĩiwe katĩ wa amwe ala mekĩte nesa. Benjamin Mwaka ena livoti ĩsu kwa ũliku. Kĩlasi kya mbee kya Form 4 nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩvinda yĩĩ ya COVID-19 nĩkyakwata maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa KCSE mwaka wa 2020 kwĩ ũmũnthĩ. Mũtiani ũũ na ũla ũnekalilwe nĩ amanyĩw'a 747,161 nthĩnĩ wa masukulu 10,567 ũneekiwe katĩkatĩ wa mwei wa katatũ matukũ 26 na wavikĩa kũthela matukũ 21 ma mwei wa kana mwakanĩ ũũ. They did their bit, and what we are doing today is as a result of their great work. The President granted all teachers an opportunity to get the vaccination regardless of age. Please, teachers, let's utilize this gracious opportunity to protect our lives. Simiyu Robin Wanjala kuma sukulu wa Murang'a High nĩwe mũmanyĩw'a ũla ũtongoetye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020, vala myanya ĩla ĩngĩ yĩatĩĩwe yoswa nĩ Wasonga Allan Odoma kuma Agoro Sare High, Sharon Chepngeno Terrell wa Kenya High aatĩĩa, Morias Bob Ogare wa Alliance High nĩ wa kana, na Mbugua Esther Washushu wa Kenya High nĩwe mũmanyĩw'a namba 5. Their battle was fought with resilience and ended with grace. Indeed, these candidates navigated one challenge after another that has now left us, all of us, with mirthful faces. Nthĩnĩ wa myanya 15 ya mbee nthĩnĩ wa maũsũngĩo aa, sukulu wa Kenya High nĩwaendeea kũkuma ĩtina wa kwosa myanya thanthatũ, Alliance High na Kapsabet Boys nasyo syoosa myanya ĩlĩ. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ wa Kenya High, Faith Mulatia, nĩwakathĩĩa maũsũngĩo ma amanyĩw'a make, aiweta kĩtina kĩnene kya maũsũngĩo aa nĩ kwĩsĩla kwĩkala mũĩkĩĩonĩ. Ngai mbee na teamwork na mboya. School Kenya High, we have a chaplain, we pray a lot. There's a year head who leads the girls in prayers. So it's all about God. Yes, na kwĩtha twĩkwatĩanĩe na asyai kwĩka nesa. O na ũu wĩ o vo, ũtalo wa aa ila syũngye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020 wĩ 893, vala amanyĩw'a ala me na C plus na ĩũlũ onthe me mbee wa 140,000. Amanyĩw'a 287 maivikĩa kũkwata maũsũngĩo moo ĩtina wa kwĩkony'a na syĩko sya ũkengani o mũtianinĩ ũũ, ũla amanyĩw'a angĩ 652 manawĩkĩaa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. We commend these youth for braving a unique period in our history and their compliance to Ministry of Health protocols towards prevention of spread of COVID-19. I wish to assure you all that the council put in place all measures possible to ensure that the KCSE examination results and certification of the 2020 candidates maintained the global repute that the Kenyan education has gained over the recent years. Ene syanda ngalĩkonĩ ya kĩsomo nĩmenda ũkunĩkĩli mbeange ũtwaiwe kũkonya kwongeleka kwa syĩko sya amanyĩw'a kũitavw'a, mũno mũno kauntinĩ sya Bungoma, Meru, Nakuru, Kisii na kaunti ya Nandi. We are going to work together. I will also get involved there. We must get to the root cause, Doctor Katuru. Why? Who is it that is hoodwinking our children? Can we persuade the parents to work with us? Kũtangaswa kwa maũsũngĩo ma mwaka ũũ ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE mwaka wa 2020 wonany'a ũsindi ti kĩlasinĩ ve voka, ĩndĩ kũkonya ũwau wa COVID-19 nĩkwĩthĩwa mũtiani ũũ ũneekiwe nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yũmũ vyũ kwa amanyĩw'a aingĩ ma kĩlasi kya mwaka wa 2020. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya nyũmba nene ya kũtangaasĩa maũsũngĩo ma mĩtiani vaa Kenya ya KNEC, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavinda kaa amanyĩw'a mambĩĩie kũsyoka masukulu kwĩ ĩoo kaũntinĩ ya Mombasa, mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩsu na asisya ũndũ maũndũ ma ũkui maendee. Ũmũnthĩ amanyĩw'a maisyoka sukulu nĩ kwa kũsĩwa ũtalo mwingĩ wa andũ kĩwanzanĩ kya ngalĩ kya Mwembe Tayari vaa kaũntinĩ ya Mombasa. Asyai nĩmakũweta kana ndĩvi ya kũtambũka nĩyavanda, ũndũ ũla watuma syana mbingĩ iselewa kũthi sukulu. Nilikuwa naenda sehemu za Wundanyi. Wundanyi tulikuwa tunalipa 800 na saa hii tumeambiwa ni 1500. Tunashangaa sasa, mbona hiyo fare imepanda hivyo? Kavindanĩ kau namo akui nĩmaweta kana akuwa mayaĩkw'o nesa nũndũ wa kwongelwa kwa ndĩvi ya kũtambũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O ĩngĩ nĩmakũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta. Ithĩna ũsu ũvatie thĩna ngalĩnĩ, ũkethĩa syana syĩvĩthw'a mbesa syĩ ĩũlũ, 2500 kũi Wote. Kuma vaa Mombasa kũi Wote, 2500. Kethĩa vai vaita ona ũmwe, ngalĩ isu ona vai kĩndũ nĩũkwata. Isu syana mwene isu siũthĩnĩka, nũndũ siũvika syĩ nduka ingĩ. Niangalie fare vile imepandishwa juu, ndio maana pia nao watoto wamepata shida sana, mpaka wengine mpaka saizi hawajaweza kwenda kufika mashuleni. Na ukiangalia pili, hivi magari pia hakuna, kwa sababu hiyo mambo ya social distance na mafuta kuwa hali ya juu. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kushukisha bei ya mafuta ili kusudi pia nao wanafunzi wengine wapate kurejea mashuleni na mapema. O na vamwe na ũu wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ, aingĩ moo nĩmakũkũsĩĩwa ta matakũatĩĩa mĩao ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona. Kĩla kĩvo ũsafiri ũmũnthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, syana isyokete sukulu, na kwa ũkuvĩ kũi ngalĩ na fare wĩ ĩũlũ mũno. Nĩngũlya silikalĩ ĩkeke mongela mĩthenya ĩtatũ ĩlĩ ya syana kũsyoka sukulu. Nĩkwĩtha mbaka yu saa ii Mombasa vai ngalĩ ya ũthi Nairobi. Na ve syana syendete vaasa, tũyĩsĩ ivika saa siana, nĩ wĩoo saa siana. Pengine makanengane kambuni fulani, makasya syana isu sitawa sukulu fulani, kĩndũ kya mũthemba ta kyuju. Mĩao ya corona, vai vandũ yĩatĩĩwa ona vanini. Nũndũ wasisya ngalĩ imwe makuĩte excess, ĩ stage yu vala twĩ saa ii, ala mekĩte mbarakoa na nini. Ndũmanya thĩna nĩ mwaũ, nĩ kũema kwĩw'a ĩ, kana thĩna nĩ mwaũ. No ũkaidi wa andũ tu peke yake. Yes. Ũmũnthĩ nĩyo syana syeethĩwa siũsyoka sukulu, na nthĩnĩ wa kĩwanza kya ngalĩ vano Mwembe Tayari, kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kwa kũsĩwa mũsongamano mwingĩ mũno na andũ me maingĩ mũno. Na ngilivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Musee. Na twĩtiana na ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩ kana nĩ ũtanu mũnene kwa asyai kũya Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa ene matatũ kĩsionĩ kĩu kwĩthĩwa matanongela ndĩvi sya ngalĩ kana tikiti. Ene matatũ asu measya mosie ĩtambya yĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũvalany'a maviasala maingĩ. O tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana ene matatũ isu nĩmakũlilye silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta. Ekali ma Mwingi na ala me savalĩnĩ sya kũndũ na kũndũ ĩvinda yĩĩ syana isyokete masukulu nĩmaendee na kũĩva mbesa ila manaĩvaa vau tene sya ũkui. O na kwĩthĩwa kwĩ ĩvinda ya wĩa mwingĩ kana ĩla ĩtawa rush, atandĩthya ma ngalĩ sya Mwingi mainambatya mbesa sya ũkui kana fare. Atandĩthya aa nĩmaweta ta kwĩna ĩvinda yũmũ mũno ya maisha ĩla yĩetetwe nĩ mũimũ wa corona. Kĩvo andũ tene soma vandĩkya fare nũndũ kwa kweli ve na ũmũ. Nĩwĩsĩ corona nesa ũndũ ũla ĩtũtwaĩlĩte, tũtwaĩte vandũ vathũku. Ona kwavingũa, vandũ mbesa syĩkwoneka, kusema ukweli. Na kĩla kĩvo, andũ twĩmakuwa normal price. O ĩngĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya thooa wa mauta nũndũ me ĩũlũ mũno, na wĩa ũũ wĩthĩĩtwe ũteũtialya mbesa ila syaĩle. Yu ngũkũlasya silikalĩ, aswa, yu oyu twĩ mauta twĩ ĩũlũ, na aithe ta athũkũmi, mũno mũno itũthi Nairobi, tũkoka, tũkakosa mũsaala. Yu ĩ, yu twakua andũ ngalĩ ya andũ 51. Na ĩ ya andũ 51, mauta me ĩũlũ nĩ 120, twangĩe 130. Na ngalĩ ĩsu ĩkua andũ 28. Mbaitũ, ngalĩ ĩsu ona we mwene nũkwenda mbesa, nakwa nĩngwenda mbesa na mahitaji makwa, ngalĩ ĩsu ĩkuĩte andũ manini. Serious. Kusema ũla ũkweli, mbaitũ serikali no ĩtũtũngĩe o kawaida. Onetha nĩ kũtũtheesya mauta ĩ, na ũtũtũngĩa kawaida tũkue capacity kala kaitũ ka 51. Ndwĩtha nĩ ũndũ mũseo, mbaitũ serikali. Ĩtwatulya ndu na twanyenyekea tafadhali. Onetha kwĩ COVID-19, tafadhali kwa ndaĩa, mamanzwe means syonthe, ũndũ motwĩka. Ũndũ oyu twĩona twasya tũkwĩvya syana sya sukulu silingi 1500. Nĩ expensive. Mbaitũ, serikali nĩtwanyenyekea matũtũngĩie hali itũ ya kawaida, nĩ kana maisha maitũ mekata mendee nĩ kũmũ, matũelewe. James Msena, ũla nĩ ndeleva, nĩwasya kana nĩ kenda kĩla mũndũ avikie kũsũvĩĩka, silikalĩ yumye mwĩao wa ngalĩ kũkua andũ yusũĩtye. Tungeomba kama kuna uwezekano, ndio hawa abiria wasifinywe kifare, mambo ya fare. Wala nani, serikali waruhusu kwanza hii tubebe vitu yote, gari yote ibebe capacity yake, ndio fare iwe chini. Alafu ile kitu iko na ugumu tena ni mafuta. Mafuta iko juu, na tukibeba gari nusu, hiyo gari ipati kitu. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Nĩngũsyokethya na maũvoo angĩ ala tũendee na kũmbanĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Tap into the convenience of Absa contactless cards, another innovation that's turning banking on its head. Now, you can make fast, easy, and safe contactless payments for everyday items. That's Africanacity. That's Absa. New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts. And a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with New Blue Band Peanut Butter. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu, inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yoyote ni rahisi. Ai. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Shosho, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, shosho, haiwezekani. Ile harusi lazima itaendelea. Pigia Brian record tu stream hiyo ndo. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi, shosho. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Mwandu Profesa Fatuma Chege kwĩ ĩyoo nĩwĩthiwe kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa kĩsomo. Kyathĩ kĩĩ kĩtwaĩiwe nyũmbanĩ ya State House kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũkũsĩĩie kyathĩ kĩu. I, Fatuma N. Chege, being called upon to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Principal Secretary. So help me God. Ĩtina wa masukulu va Kenya kwambĩĩa kũvingũwa kwĩ ĩyoo, alimũ anene kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo ũvikĩĩe na kũlekya ilovia sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi masukulunĩ asu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩko sya Wote Makueni na nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu. Sukulu syendee na ũvingũwa wĩto nĩwaumw'a nĩ alimũ anene kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlesya ilovia ila syĩthaa siĩtwe ũtee kwondũ wa kũendesya maũndũ ma kĩsomo tamu ũũ wambĩĩisye. Akĩneena na Mũtongoi TV, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Ũnoa nĩwaelesya ĩseso ya kũvingũwa ta yĩ ya kwaĩla, na vala wathuthya silikalĩ yĩthe ĩna mĩvango ya tene kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo tamu ũũ. Enda silikalĩ ĩkalanga mbesa isu, wĩse kwĩthĩa nĩtweevĩa, nĩtweeva athũkũmi ma sukulu. Na syĩndũ ila ingĩ syĩkawa nĩ mbesa isu, ta kũĩva kĩsitima, kũĩva kĩw'ũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩthĩwe sukulu nĩyatanĩ nesa. Ũũ wa kũla syana siũthambĩa moko, tũi na problem. Twĩ na water points vakuvĩ 40 isovetye, tangi tũũthamba moko. Syana syoka syĩkwa nĩsiũthima, sisanitiziwa, tũi na problem. Na nasya, in terms of COVID, we are okay. Amanyĩw'a nĩmonekanie masyokete kwa wingĩ, ũndũ ũla wĩna wonany'o wa kana ve woni wa kĩsomo Makueni, na kĩla mbikĩa ya vau kĩnosete mwelekeo ũngĩ kumana na ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19, na ũla wavĩndũie mĩthenya ya kũvingũwa kwa term masukulunĩ. Nyie nĩvoya Ngai tũikavingĩwe masukulu, tũndũ ve syana syĩ va syĩ class 7 syeteele kũthi next class, class 8, na ila ingĩ syĩthi mbee. Term ũũ wavingũwa ĩvinda yĩĩ kũnaĩ lockdown, na vala amwe ma asyai mekumasya wĩto kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlikĩla katĩ na kũmaolela mũio wa fees. Yu twĩ na ĩvinda yũmũ ithyĩ asyai, nũndũ tasisya fees, twĩ avinyĩĩe ta, ithyĩ ta, nyie ta nĩ mwanabiashara, nĩ mũvinyĩĩe mũno nĩ fees. Na ĩvinda yĩĩ ya corona kũneethĩiwe kwĩna challenge mbingĩ sya mbesa, kũina mbesa, mawĩa maitũ me nthĩ vyũ, na wĩto witũ ta asyai nĩtũkũlya silikalĩ ĩtũolele ngewa ya fees. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Sub-County Director wa kĩsomo kũya Kibwezi, kaunti ya Makueni, Kennedy Mashora, nĩ waumya ũkany'o mũvyũ kwa asyai ala matetũnga syana syoo masukulunĩ. Mashora o ĩngĩ nĩwasya methĩwa maitwaĩsya mũsako wa kũsyĩma syana ila itanasyoka masukulu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũkomanie na Kennedy Mashora, na ĩĩ nĩyo ripoti yake. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya ũla sukulu syavingũwa kwa tamu wa katatũ, mũnene wa kĩsomo kauntinĩ nini ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwakũlya asyai matũnge syana syoo masukulu na ĩtambya yĩmwe ya kĩmĩao nĩ kwoswa mũsyai ũla ũteũtũnga kana kake sukulu. Kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wa primary au secondary na hujamchukua shuleni na unakaa naye kwa nyumba, hiyo ni hatia kubwa sana. Tukikukamata kotini, unalipwa 100,000 or 3 years kufungwa au vyote viwili. Na hakuna mzazi utawacha kwa sababu au hii au nyingine. Ikiwa wewe ni mzazi na unajua mtoto wako ako miaka 18 kwenda chini na miaka 4 kwenda juu, huyo ni lazima awe shule. Hakuna siku mtakaa na yeye kwa nyumba. Nĩwongelaa kũkũlya anene ma masukulu mew'ane na asyai ĩũlũ wa ũndũ wa kũĩva fees, na akũlya anene aa maikatate kũtũma syana mĩsyĩnĩ, na aumya wĩto kwa asyai namo mekase kũĩvanĩ kwa fees. Kama mtoto wako ni wa day school, kama we ni mzazi, enda shuleni na mtoto wako uone mwalimu mkuu. umuongeleshe vile utalipa pesa ya lunch, kwa sababu kwa day school wanalipa lunch fee. Lakini kwa boarding, kama ni mzazi, enda shuleni, uongee na mwalimu mkuu, chochote kile ambacho uko nacho ulipe, na mkubaliane vile mtaendelea kulipa kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuweka mtoto shuleni kwa boarding bila kulipa karo, na huyo mtoto hatakula. Na kwa day school, usipolipa pesa ya lunch, mtoto ataenda kukula lunch hapo kijijini. Nĩwakũlya syana sya grade 4 na ila ineekie kĩlasi kya nyanya syĩkale mũsyĩ kwĩanana na kalenda ka masomo, na ĩtambya yũmũ nĩkwoswa kwa sukulu ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtĩkĩlĩtye syana isu masukulunĩ. Cabinet Secretary wa elimu amesema watoto wa grade 4 nyumbani na class 8 wangojee their right time. Na tukipata shule ambayo imeita watoto wa grade 4 kwa njia yoyote ile, hatua ile tutakayochukua kama Wizara ya Elimu ni kali sana. Kama ni private school, deregistration. Kama ni public school, ni interdiction of the teacher concerned. Hatutakupatia nafasi ya kumisuse watoto wa grade 4 na class 8. Nĩwasya kana ta silikalĩ nĩmenevangie ũndũ wa kũsiĩĩa kũenea kwa tũlĩnĩ twa ũwau wa COVID-19 sukulu syavingũa kwa kũũa sanitizers na kũĩkĩĩthya kwĩ kũndũ kwa ũthambĩa moko, na akũlya asyai maũĩe syana syoo mask kwa wingĩ nĩ kana syĩthwe syĩ nzũvĩĩku ĩla syĩ masukulunĩ. Hatutakubaliana mtoto atoke nyumbani kwa mama na baba eti anaenda shule bila mask. Hakuna mtu atampatia mask kwa shule. Ni mama na baba ampatie mask, umnunulie. Kazi yetu kwa shule, tumenunua sabuni, tuko na maji, tuko na thermometer ya kuchukua temperature, hiyo ni yetu tutafanya. Na walimu tuko na wao shuleni. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Athũkũmi ala menzaa mavia kũya Kĩnũna nĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũmatetheesya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Athũkũmi asu meweta kana methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ maingĩ ta ũvungũlu wa mũuo o vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amũika. Boniface Mutisya ena ĩ ngewa kwa wĩthĩanu. Athũkũmi kana akũni ma mavia kwalenĩ ila syĩ Kanũna nthĩnĩ wa sub-kaunti ya Matũngũlũ nĩmaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩw'e kĩo kyoo na kũlikĩĩla nthĩnĩ kenda kwaĩlangya wĩa woo. Ũũ tĩithũkũmaa kawĩla kaa wene ka kwale, kawĩla kate kĩndũ, o na nyie ko nĩsĩ silikalĩ yĩthaa yĩendeesye kĩ. Tĩthũkũmaa wĩa ũkesa ĩthĩa no twaũthũkũmaa, lakini twĩkalaa twĩ na thĩna, mamũndũ ala mathĩnaa maemete yu kũũ makwale. Ndyĩsĩ tĩkaumĩlĩĩla va. No tĩineena silikalĩ nĩtũkũtũkũnĩa nthĩ. Mbesa iw'o mosanĩtye maloli kũũ tĩkilasya tĩivakĩa maloli wĩthĩaa vaya lelũnĩ mosete kwosea. Mbesa isu o na ikatũmĩka ũsaũvya kũũ nthĩnĩ makwale, no ithyĩ tĩsaosa makasya ene, tĩkavunga ng'ombe sitũ kana tĩkevunga ũkona andũ makwatanĩle ĩkasya. Aĩ makasya makusĩtw'e na andũ. Aĩ tĩkĩĩte kakoto tĩendete tĩkĩĩte maimanĩ, tĩkĩĩte maimanĩ. Avu tamina umĩlya mavia ku ũtumonĩ. Andũ ma kanzũ naa matũsembanĩtye mokĩte moseete mbesa. Ii mbesa vakuvĩ makosa syĩ syonthe. Ũu tĩkatiwa tĩ moko mathei. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmasya kana nzovi ila syĩendee na kũua kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩnũna nĩsyo syĩendee kũtũnga maendeeo moo na ĩtina na ĩndĩ kwananga mũika woo. Kĩla ndonya kũkũlya silikalĩ kĩ mwanya nĩ kĩsio kĩĩ, andũ ala mahusikanaa na kũsunga maũndũ ma anarika, kana ala mahusikanaa na kũsesea anarika, mose matambya mena mwanya, mathi kũu mbũsĩnĩ, ala mew'ĩe kyang'aa makwatwe, ala mew'ĩe kyang'aa mose matambya mavyũ ma kĩmĩao, nĩ kenda anarika maitũ maeke kwanangĩka, nĩ kenda anarika maitũ na amũika maitũ maeke ũlika itindonĩ nthũku, ala meũtũsya vangi kũu, ala meũmateea kyang'aa, namo makwatwe mekĩwe nthĩnĩ, nĩ kenda wĩsĩthya generation itũ ndĩnanangĩka na generation itũ ndĩnathela mana. Thĩna wa sitima wĩ o vo o ũndũ ũla ũendee na kwongeleela ũnyivu wa mũuo, na ĩndĩ mavinda maingĩ mĩio yoo ya ũthũkũma yĩendee na kũywa masaa ma ũtukũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ yĩw'e kĩo kyoo na ĩndĩ kũmatethya. Nakwa kwa masyĩtwa nĩasya nĩtawa Kelvin Mũnyao Mũsyoki. Na kũu ũng'ei wa mindo wa mĩio wingĩvie. Kwoou silikalĩ tũmĩkũlya yĩtũetee mĩio kwa wingĩ. Kwoou kũu kĩvindu kĩu kingĩvie mũno, tĩendaa sitima, na nĩtũũthĩwa wĩoo. Kwoou silikalĩ ndĩlilye. Ene nthĩ mesĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩle ũlikĩla na kũmaseũvĩsya malelũ nũndũ kũla mekwĩkala kũina nzĩa sya kwĩsĩla na me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ĩla kwĩna mbua kana o ĩla mena mĩisyo ĩngĩ. Mwasisya kũũ nzĩa sitũ nĩsyanangĩkie. Nzĩa ta ĩno ĩlikĩte vaa wĩthĩaa ve na thĩna. Mũndũ awaa ũkethĩa ona ndatonya, ngalĩ ndĩlika ĩkamũkua akatwawa sivitalĩ. Kwoou nĩtwakũlya silikalĩ mũvikĩĩe kũtũseũvĩsya nzĩa ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe o naitũ nĩtwetha twĩ o ĩmwe na andũ ala angĩ. Wĩa wa kũkũna mavia nĩ wĩa wĩ vinya, na ene nthĩ aa measya kana silikalĩ ĩlikĩle na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũmololoelya wĩa ũũ kwa kũmaseũvĩsya nzĩa na kũmamanthĩa mĩio yaendeea na kũtũmĩa. Mboni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Matũngũlũ, Kangundo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, vau nĩvo ngũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendania nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkomane ngalĩko ĩya ĩngĩ ya studio nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ na Amũka vaa Mũtongoi TV. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kwa oyuyu tiwa nesa. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkwata akekũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kesiu, now'o twaeie kakeana kesiu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesi kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Kwĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana